Sa videong ini mahihiling ang ginibong pagresponde kan tulong fire truck kan Legazpi City Fire Station sa nasulong residensya na pagsadiri nin sarong Rochelle Llamas kan Barangay Banyo, Legazpi City, pasado alauna nin hapon kasudma. Sigon kay Chief Inspector Mark Alan Consuegra, apwera sa residensya ni Llamas, nadamay man aduang kataig kay ning harong na pagsadiri ni Ivy Joy Cabada asin Hazel Hardin. Diit man lang siya, sir, sa totoo. Diit man lang po talaga ang kumbaga ang damage sa iya. Kasi medyo made of light materials and then ang base nga po sa nahiling taduman para may mga burbasura man na diit and then para may tindahan din siya nakatabi. Pero so sari-sari store lang po baga siya, sir. Opo. Dugang pa ni Consuegra, day pa ninda direktang masabi ang kausa kan kasulo. Magin ang total na danyos kan insidente, huli tahas na sa presente nagpapadagos pansin ng investigasyon. Katakod kan insidente, may apilar man si Consuegra sa publiko. Kung sakaling may kasalo man po, dahil na po magpara-video, itawag na po tuloy sa tuyang bombero. Tamosli po, sir, ibibidyo mo na bago magtawag. Yes po, ma-documentation pa. Ngunyan, itawag po tulos kasi pinaghuhurunan ta po pag manungod sa sulo is seconds, oras. Sa datos kan BFP, ininaan pang anom na insidente ng kasulo sa syudad nin Legazpi. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Baez.